Thangnai salo bwthajaknai Rupa Swri Jamatia tei bwsajuk Josudarani Jamatia no Dumbur lek eba tuima tui kotoro kupungjak khlaiwi bwtharwi khibijaknai o tiprajuk Bwkhuk ni nogo maya ganang kha ganang tipramothani Ompinagar constituency ni MLA borom ganang PATHAN Jamatia tini bwkha tongmani wngwi 13 din eba kheba maiklai rinani bagwi belai no Nwkhungo rangkho puisa chugyani tini ChubaChu Rwikha bini logio thangwi manjakha sub-zonal chairman borom ganang Gokul Nondo Jamatia tei ex Tipram YTF district vice president tei bini logio tipramothani leader rokbo thangwi manjakha tei bwskangni jorao bo bobagrani je naharmung thancha o thancha no yapri senai jamansak lukurokno ChubaChu rinai hinui bo sawi khwnaka borom ganang MLA PATHAN Jamatia khwnani tamasaka bini khuktwi Puilano press media no hambai hai ang paisok paitiga Tinggor Yakarni sini Bwkhuk Ektarigo Jathai Thangjanai Swngchar Yakar Thangnai Bwkhuk sini Rupa Swri Jamatia tei 2 tarigo hai Dombur tuyo pofong sajak khemajak pikaboni bwsaju Josuda Rani Jamatia boni bwsaisong sini ganaro basajak bono swng je masa joratwi sini tipramotha party torok theke tei ani sakbai thang tei sini Isan Jamatia boni hoitebo sini family no phai kisa subai rok phaika sombaro boni nogni Nwkhungni samung tongo sraddo bono charabui tlangani khane swng jotoni ChubaChu nangkhe haifano je swng masa joratwi pura samung no charai to swng tisai romaiya je sini torok theke je masak berma paidrok nini thok paidrok bisa swng Nwkhungni bwsaini yaphai rojakha nge tini niu chubalaimani pandago phaimajak theke sini orok kamini ni sini tipramothani ja sini da dormo tei bono kari sini sabuna chairman tongo Nwkhung tei sini Nwkhung tongo tei ani tei tongo sini Isan Jamatia sini YTF district ni ex vice president tongo moni sakbai thango boranggo subajak kero unglogo tongo sini Rifle Molsom sini yor leader tei yang uma bodola jottono tini ni ChubaChu hambai